Te puta Etera i te pene 1. Te parau a Turo i te faʻaʻiteraʻahia ʻia faʻatiʻahia te hiero. Tae aʻera i te matahiti mātāmua o te ariʻi o Peretia ra ʻo Turo, ʻia tupu te parau a Iehova i te vaha o Ieremia, ʻia faʻaʻaraʻara atu ai Iehova i te ʻāʻau o te ariʻi o Peretia ra ʻo Turo, ʻia pāpaʻi i te tahi ture pāpaʻi, e ʻua faʻaʻite haere e ʻati noa aʻe tōna fenua nā ʻō atu ra. Tē nā ʻō mai ra te ariʻi o Peretia ʻo Turo, ʻua hōroʻa mai te Atua nō te raʻi ʻo Iehova i te mau pātireia atoʻa o te ao nei. E ʻua poroʻi mai iāʻu e faʻatiʻa i te tahi hiero nōna i Ierutarema, i Iuta ra. ʻO vai tōna taʻata i toe i roto ia ʻoutou na? ʻIa ʻite mai hoʻi tōna Atua iāna, e haere ʻoia i Ierutarema, i Iuta ra, ʻa faʻatiʻa ai i te hiero nō te Atua o Iteraera, nō Iehova. ʻO te Atua mau ia, e Ierutarema ʻoia e haʻamorihia ai. E te taʻata i pārahi noa i tōna ra vāhi pārahiraʻa, e tauturu mai tō reira iāna, i te ʻārio, e te ʻauro, e te taoʻa, e te puaʻa, e te tahi taoʻa hōpoi noa, nō te faʻatiʻa i te hiero o te Atua i Ierutarema. ʻUa tiʻa maira te feiā raʻatira matahiapo i Iuta, e Peniamina, e te feiā tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te feiā atoʻa e faʻataehia te ʻāʻau e te Atua, e haere e faʻatiʻa i te hiero o Iehova i Ierutarema. E ʻua turu maira tō reira atoʻa e ʻati noa aʻe i te taoʻa ʻārio, e te ʻauro, e te taoʻa, e te puaʻa, e te mau mea maitataʻi ra, tē taʻa ra te taoʻa i hōpoi noa hia ra. ʻUa hōpoi maira te ariʻi ra ʻo Turo i te mau mea nō roto i te fare o Iehova, i hōpoihia mai e Neputaneta, mai Ierutarema mai. E ʻua tuʻuhia e ana i roto i te fare o tōna ra mau atua. ʻO tā te ariʻi o Peretia tā Turo i hōpoi mai i te rima o Miteretata te mau taoʻa, e ʻua taiʻo atu ra ʻoia i te aro o Tetepata ra, e ariʻi nō Iuta. Teie taua mau mea i taiʻohia ra. E 30 ʻāuʻa ʻauro, 1000 ʻāuʻa ʻārio, 19 tipi pātia puaʻa. E 30 ʻāuʻa ʻauro, e 410 ʻāuʻa ʻārio itiiti iho, 1000 taoʻa riʻi ʻēʻē iho. E taua mau taoʻa ʻauro, e te taoʻa ʻārio atoʻa ra, e 5400. ʻO tā Tetepata ra i hōpoi mai, mā te feiā atoʻa i hōpoi ʻē hia ra, ʻo tei haere atoʻa mai i Ierutarema, mai Papuronia mai ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.